Big up, fire topic, fire topic this morning. Yu si na early morning coffee per se, yu no. Again, wi de beef up wetin wi stat wit early, early this morning by 4 so, regards to the entertainment industry. Ɛn wi bound fɔ fil. A sɔri fɔ point this out, Mr. Kao Denero and the rest of the entertainers dɛm, yu no. Ɛn i nɔ go bi Kao in fault. Yu no, a jɔs wan mek lɛ wi yuz precedent, ɛgzampul dɛm, yu no, ɛn wi de tɔk ɔf di ed, yu no. So bifo a stat mi topic properly, a jɔs wan aks if Drizzly Leak bin go pan dis conference. Yu no, bikɔs pan in sɔng, i se, "Usay dɛn nɔ lɛk am, i nɔ de go de. Usay dɛn nɔ lɛk am, i nɔ de go de. Ɛn wi nɔ de go usay dɛn nɔ lɛk wi." Something like that. A op se yu gɛt di sɔng, yu no. Wi nɔ de go usay dɛn nɔ lɛk wi. Wɛl, as Sierra Leoneans dɛm, fɔ go bak usay dɛn nɔ lɛk yu. Yeah. Di only we fɔ mek tin swit. Nɔto ɔltin yu wan go insay di pɔt, bɔt yu nɔ gɛt chɔys fɔ lɛ di tin swit. Anyway, wi also gɛt a list, a list we kɔmɔt. A wan provoke sɔm ɔf mi Makini atist dɛm, ɛn atist dɛm we de all around, yu no. Ɔl dɛn kin tɔk se cabal biznɛs nɔ fayn. Ɔlman gɛt in yon DJ, yu no, et cetera, et cetera. At the end of the day, na within unasɛf nɔmɔ una de fɛt. Nɔbɔdi nɔ de no bɔt una. Yeah? So naw luk at di list, yu no. Pan di Makini man dɛm, look at the list. Look at the list. Una bi prawd ɔf Tazmo. Tazmo de du sɔntin. A bigin de fɛt mi, de fɛt mi, de fɛt mi. Anyway, big up to that, yu no. It's sad. A si egen pikchɔ dɛm. Nɔto fɔ nak mi brɔda dɔŋ, bɔt na fɔ kɔrɛkt am, yu no, Melody. Yu no, wi si Komba, Peter A. Komba, we mit wit First Lady. Una bin si, a gɛt di pikchɔ dɛm. Yeah, a go post dɛm leta. Una bin si how humble Peter was. Yu no, mi brɔda naw, Melody, M2 wit dis bebi we de rap wit wan DJ. Yu no, dɛn go visit, a gɛs, Chief Minister na White House. Wɛnɛva yu go na big man in ɔfis, nɔ ɛva go sɛf de kak yu fut pan smak ɔ yu link so, lɛk se na yu pala yu de. I nɔ go se ɛnitin to yu, bɔt i de klasifay yu. Yu no, we a si di pikchɔ, mi brɔda de na big man in ɔfis, na so i link, lɛk se na in pala i de. A nɔ no if na fɔ bi kul. Yu no, a shek mi ed, a shek mi ed. Let that be a lesson for you fɔ lan ɛn di rɛst ɔf una. Yu no? I go pwɛl yu we. Nɛks tɛm, dɛn nɔ go ivin wɛlkɔm yu. Dɛn se, yu no, ivin dis gay nɔ ivin, yu no, book smart ɔ professional. Ɔ, yu no, gɛt di kɔnsɛpt dat i de na pɔblik, nɔto in os i de. Ɔl dɛn besik tin dɛn ya kin mek ɔ brek yu. Yu no, perception dɛn, i de muv pipul to action. Anyway, una lɛ wi kɔntinyu. Anɔda wan we a wan tɔch, a put se na Bass-a-Phonics. Also, wi kin se Collabo. Wi kin ol accountable sɔm ɔf di pipul dɛn ya for the failure of the industry. Bɔt wan tin krɔs mi maynd. If, sins wi First Lady also na a entertainer, yu no, i de into the movie industry, bɔt i nɔ go izi lɛ i bikɔm very versatile fɔ bi a First Lady ɛn, yu no, involved in the entertainment business. Bɔt na in fɔ dɔn bi di bɛst chɔys fɔ rebrand the movie industry or the industry itself. Yu no, na in mek i pen mi we wi gɛt wi First Lady so focused into politics as well. Bikɔs if i dɔn lɛf di man into politics, wɛl, it's still political, bɔt fɔ si institution dɛn gro. Na in fɔ dɔn kriet di impact dɛn ya. Yu no? Mɔ mɔ in na a actor, a actress, First Lady. I fɔ dɔn create a big change, a big major change. Bɔt wi jɔs de go nɔmɔ, wi de create segments dɛm, excuse dɛm, wi de create policies dɛm, wi go ivin create an office. Bɔt wetin de apin? Wetin de apin? Wetin de apin? Natin nɔ go fɔ apin. Wi ivin create an office. So First Lady, yu nɔ go ebul. By all you know, a no se in fɔs tam wi si we dɛn sɛn sɔm artist dɛm awt fɔ go participate in difrɛn events dɛm around the world. Yu no, te go Dubai. Ɔl dat na tru di First Lady in banner. Yu no, that's good. Gɛt sɔm dɛn we de na di diaspora. That's good. Bɔt us impact we i kam as an artist globally? Na just based on local sentiments na in ɔlman de bɛnifit pan. Na in mek mɔnki in blak an, i nɔ go izi fɔ chenj. Abit we dɛn dɔn de praktis fɔ 20, 30 years, yu nɔ go easily pul am pan dɛn wantɛm wantɛm. Di artist dɛn naw, di cabal dɛn naw, di groups dɛn naw, di politicians dɛn naw. A de laf we a de si tin dɛn de tek ples. Ɔlman de tɔk se wi nɔ kam ya fɔ blem nɔbɔdi o. Wi nɔ kam ya fɔ blem nɔbɔdi. Wɛl, if pɔsin nɔ tek di blem, ɔ pɔsin nɔ bikɔm accountable ɛn bigin tɔk di trut se, "A bin mɛs ɔp, a bin fɔk ɔp, a bin du dis, a bin du dat," yu tink se chenj go kam abawt? Ɔntil dɛn fɔka dɛn ya bigin tɔk di trut se dɛn fɔk ɔp. Afronics fɔ bigin tɔk di trut se, "Yɛs, a dɔn ed dis institution, dis entertainment institution, dis artist union. Ɛn bifo a kɔntinyu, dɛn abit, most ɔf dɛm, we dɛn dɔn gɛt big nem, dɛn men bɛnifit na fɔ go de go ɛn fɛn dɛn big man dɛn na ɔfis, dɛn gɛt dɛn brown envelopes dɛm. Dɛn kɔntɛnt. If na dɛn de lid di institution, yu we na di ed ɔlwez go gɛt di bɛnifit. Pas naw if yu wan pas am awt to ɔdas dɛm." Na in mek if yu de na a futbɔl tim, di bɛst pleya na in ɔlwez de ɛnjɔy. Yu we jɔs de kɔntribyut ɔ de participate, yu nɔ go de si di bɛnifit tu. Bɔt yu jɔs gɛt fɔ bia. Wɛl, na di sem tin insay dis entertainment biznɛs. Dɛn ɔl we dɛn ol dis pawa ɔ dis pozishɔn, dɛn ɔl dɛn dɔn it gɔvmɛnt mɔni fɔ strɛntin di indɔstri, bɔt dɛn nɔ du am. Bɔt nɔbɔdi nɔ go kam ɛn se, "A accountable," ɔ "A bin fɔk ɔp," ɔ "A bin de gɛt sɔm risɔs dɛm, bɔt a nɔ bin de spɛn am wɛl," ɔ "A spɛn am pan uman biznɛs," ɔ "A flay go ovasi," ɔ "A mek misɛf pɔpyula." Na wetin una bin dɔn du, na in di man we de so tide mebi bin dɔn lan frɔm. Lɛ wi op se i nɔ go copy and paste. Yu no? Wetin Afronics du, Collabo kɔntinyu. Collabo in tray, in tray, bɔt in bak no se i fɔk ɔp. Bikɔs yuniti nɔ bin de. Ɔlman si Collabo as APCian ɔ APC bɔbɔ. Una ɔl no dis. So nɔto naw we SLPP de in gɔvanans, ɔlman de tɔk se wi nid fɔ kam togɛda, lɛ wi yunayt, lɛ wi go. Na ipokrit tɔk. So so ipokrit tɔk. Yu no, Salon indɔstri nɔ rɛdi fɔ gro yet tu. Ɛn if aw i de kɔntinyu so, dɛn nɔ stɔp fɔ go de go visit dɛn ministas dɛn ya independently. Una se una nɔ wan bi yuz as puppet. Wɛl, na so una de bikɔm yuz as puppet. If una nɔ stɔp fɔ go visit dɛn kɔmpani dɛn ya independently, ɔ we dɛn wan kriet sho, dɛn bigin de bagin. If una nɔ stɔp dɛn abit dɛn ya, yu bypass yu kɔmpin, growth nɔ go de. We dɛn brok, dɛn tek dɛn motoka dɛn, dɛn go na White House, dɛn go na ministas dɛn ɔfis, dɛn go na prɛsidɛnt ɔfis, dɛn pul gi dɛn smɔl tin, dɛn mɔs go sɛtul fɔ 3, 4, 5 mɔnt. We sɔntin apin bak, dɛn kam, dɛn alam. Na di sem wan dɛn de fɔk ɔp di indɔstri. So dɛn no di failures dɛm. Na dɛn nid fɔ kam awt ɛn tɔk se, "A mek dis mistek. Yu nɔ ripit am egen. Na so misɛf bin du. Yu nɔ ripit am egen." Wɛl, yu no, until then, na mays. Dɛn se accountability na a virtue. Na dat a post. Na mi yon quotes ɛn na mi rayt am. Ɛn i parallel to truth. Bikɔs we yu accountable, natin nɔ go pas we yu nɔ go tɔk se na so a du, ɔ dis na di trut, ɔ a bin mɛs ɔp, ɔ a fɔk ɔp. Yu no? Dɛn ɔl dɔn flay go ovasi. Wi dɔn si ɔl pikchɔ dɛn. Collabo in bak in yon tɛm we i gɛt chans, ɛni minista in ɔfis, prɛsidɛnt in ɔfis, ɛni say usay i go, dɛn de kɔt fɔ gi am. I tek da opportunity de, i flay go awt, i flay man dɛn awt, i ɛnjɔy in layf, i nɔ kriet impact na di indɔstri. Afonix du di sem tin. Ɔda ɔda wan dɛn, dɛn du di sem tin. Bɔt te tɛm dɛn go smat bifo una de prich lɛk se dɛn inosɛnt. Dɛn de fala dɛn pɔlitishan dɛn de abit dɛn. Dɛn ɔl de insay di sem sup. A gladi di big brɔda Jimmy B se nɔto di fɔs tɛm dis wi dɔn de gɛt dɛn mitin dɛn ya. Luk, wi de op fɔ chenj, bɔt lɛ wi de si. Sɔntin lɛk dat, yu no. Lɛ wi de si. Nɔto di fɔs tɛm. Yu no, so dɛn nɔ siriɔs maydɛd. So wi nɔ wan kɔndɛm Kao bikɔs i stil de in tɛnyɔ ɔ i de in ɔfis. Wi a op se i go fes bɔt dis chenj. Ivin di ɔditoriɔm we dɛn prizɛnt am, mi to mi, mi yon vyuz egen, wi ɔl no se dat nɔ go fɔ kam to rialiti. I jɔs lɛk we dɛn kriet a pictorial graph of Lungi Bridge, we dɛn se dɛn go implimɛnt am. Yɛs, dɛn go diskɔs am. Mebi dɛn go ivin inklud am insay a pɔlisi, bɔt i nɔ min se we de insay a pɔlisi, i de kam to rialiti. Yu no? A biliv se bak ivin dɛn minista dɛn, dɛn go de laf wi. Na dɛn tɔk se, Collabo tɔk se, dɛn tink se wi nɔ siriɔs. Wi irrɛspɔnsibul. Wɛl, di tɛm we yu bin de na ɔfis, yu fɔ dɔn sho dat. Bɔt pashaliti bin de. Yu nɔ bin embres ɔlman. Yu tray yu bɛst, yu no? Bɔt yu nɔ go ebul pliz ɔlman, yu no? Phoenix du di sem tin. Bɔt Kao at list i ebul put ɔlman togɛda insay di sem rum. I ebul put ɔlman togɛda. Yu no? Bɔt lɛ wi de si, lɛ wi de si, lɛ wi de si. I sad fɔ wi. Dis na a million dollar industry, indeed. Wi ɔl fɔ go de it mɔni rayt naw na Salon. Usay wi ɔl so sɔpɔtiv, wi ɔl siriɔs fɔ mek dis indɔstri go bifo. Ɛn at tayms we yu indipɛndɛnt, yu kin brand ɛn ribrand yusɛf. Yu kin it mɔni if yu no aw fɔ it mɔni. If ɔlso di pipul dɛn, bikɔs wi sosayti, dis kin mek wi nɔ de gro. Yu kin ivin gɛt sɛf di talɛnt ɔ gɔvmɛnt kin invɛst, bɔt if yu pipul dɛn we fɔ makit yu globali, na dɛn ɔlwez de bash at yu. Yu tink se di wan dɛn we fɔ bay yu rɛkɔd globali go bay am? I nɔ pɔsibul. Di Nigerians dɛn kin bash dɛnsɛf o, bɔt na dɛn de promot Davido lɛk krez. Na dɛn de promot Ghanaians dɛn, Black Sherif lɛk krez. Dɛn de riprizɛnt dɛn flag. In witin dɛnsɛf, dɛn go agyu o. Bɔt we i kam to ɔda ɔda pipul dɛn, dɛn de makit dɛn atis. Bɔt Salon man, o Allah. So mi, wetin a de pan fɛt fɔ, i go fɛn dis indɔstri bɛtɛ, bɔt a de pan fɛt fɔ muv indipɛndɛntli. Yu no? I sad fɔ si am. Ɛn a no se di onli we wi ɔl kin ebul sɔksid, wi bikɔm mejɔ, na we wi yon pipul dɛn embres wi di rayt we ɛn push wi. Bɔt if wi yon pipul dɛn nɔ de prez wi to fɔrina dɛn ɔ to ɔda pipul dɛn, de kɔmpia wi ɛn Davido dɛn, de kɔmpia wi ɛn Burna Boy dɛn. Wi gɛt fyu fyu blɔga dɛn we kin du am o. Bɔt if una dɔn stat fɔ kɔmpia wi wit ɔda tɔp atis dɛn na di wɔl, na prɔblɛm o. Wi ɔl jɔs de west wi tɛm. Yu no? Ivin do na a drim, wi nɔ go stɔp fɔ drim. Yu no? Bɔt wi go de du tins indipɛndɛntli. So, Collabo, irrɛspɔnsibul. Afonix, irrɛspɔnsibul. A sɔri fɔ se dis. Naw nɔmɔ wi kin se i nɔ go tu flɛksibul inɔf fɔ lɛ i ebul du ɔl, bikɔm very versatile. Bɔt First Lady ɔlso rɛspɔnsibul. Yu no, wi gɛt ɔlso Idris Elba, a si in shɔt awt we i gi fɔ mek shɔ se ɔlman fɔ patisipet. Yu no, i sho in lɔv ɛn kɔnsan. In bak rɛspɔnsibul. Yu no, i tek a tim fɔ kam togɛda, strɔng ɛds dɛn, strɔng ɛds wit siriɔs maynd, we dɛn go kam togɛda ɛn se, lɛ wi lift dis indɔstri naw, naw, naw. Dɛn kin ebul mek am pɔsibul. First Lady, Idris Elba, wit ɔda tɔp nɔch dɛn, inkludin naw di ambassador. Yu no, dɛn kin ebul mek dis apin o. Kriet, yu no, a 360 fɔ Salon indɔstri. Yu no, bɔt A nɔ no if na wi nɔ siriɔs wit di atis dɛm, ɔ wi tu big man, ɔ mebi wi nɔ go no say, wi dɔn bigin de kak. Wi ed dɛn dɔn big big. Wi nɔ no aw fɔ ɔmbul igen. Yu no, a nɔ no, mebi na ɔl di characteristics dɛn de pwɛl wi to dɛn big big pipul dɛn ya. Bikɔs sɔm atis dɛn gɛt prɔblɛm te tide. As a stat mi tɔpik earlier, nɔ de go na big man ɔfis, yu go, yu no. So wi gɛt bɔku tin dɛn fɔ chɛk. Yu no, nɔto jɔs igen na di indɔstri, ivin di atis dɛm as an individual. Yu no? Ɛn las, a go se, yu di DJ we de tek mɔni frɔm atis in an, na una ɔlwez go de pwɛl dis indɔstri. Da DJ we de tek mɔni na atis in an, na dɛn de pwɛl bak dis indɔstri. Yu no? DJs dɛn nɔ fɔ go de tek mɔni na atis an. Radio stations fɔ ebul pe yu inɔf. Yu fɔ ivin yɛri sɛf nyu talɛnt ɛn ple am. Na dat wi se DJ. Yu de yɛri, yu de luk fɔ sɔntin nyu we de trɛnd. A dɔn de ɔlwez de tɔk dis, bɔt una nɔ de lisin fayn. Yu fɔ ɔlwez de luk fɔ sɔntin nyu we de trɛnd, sɔntin we pawaful, sɔntin we kin fes kam kɔmpitishɔn. Bɔt una na di sem gbegbeske nɔmɔ. Yu no? Wi stil ɔnda slevri o. Wi gɛt wi slev sɔng dɛn we wi kin sing te tide insay Salon. Bɔt lɛ wi de mɛmba nɔmɔ wetin apin in di 80s. Na in dɛn kin ple fɔ wi. Mebi da wan gren gud tɛm we bin apin in di 80s. Dɛn go ple da myuzik fɔ wi na redio ɛvride. Way mek una nɔ wan kriet anɔda gud tin fɔ apin na wi layf dɛm? So wi go gɛt gud mɛmɔri dɛm ɛvride. Wi nɔ go de wɔri bɔt wetin apin in di 80s. Wi go de wɔri bɔt wetin apin in di 2000s. Sɔm man we yɛri sɔm myuzik, in bɛst tɛm ɔ in gud tɛm na in layf, mebi na lɔng tɛm ago. So we i yɛri myuzik, na lɔng tɛm ago i go de mɛmba. Na mek te tide dɛn de ple dɛn oldiz dɛn o. Salon myuzik nɔ go gro. Bikɔs in within wi layf dɛn fɔs na Salon, gud tin dɛn nɔ de tek ples. So wi go de gɛt gud mɛmɔri dɛm. So wi go wek ɔp, wi se, yɛstade, a ɛnjɔy mi layf, ɔ yɛstade bin fayn o, ɔ yɛstade, a bɔy, yu no? Ɛn wi nɔ gɛt am. Pas mebi tin we apin lɔng, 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 lɔng tɛm. So na mek dɛn lɔng tɛm sɔng dɛn kin kriet impakt in awa layf. Dɛn oldie myuzik dɛn kin kriet impakt in awa layf. Wi de ɔnda slevri te tide. Una nɔ de si am. Bɔt i sad fɔ wi. Kam fɛn misɛf na dis pat ɔf di wɔl. Yɛ, so wi gɛt bɔku tin dɛn fɔ chenj. If wi de kriet nyu chenj dɛm, nyu tin dɛm, apinɛs de flo. Dɛn de wɔnda bak, dɛn se di yutman dɛn de slip tumɔs. Wetin yu go du we yu sidɔm ol de, yu aydul, wok nɔ de? Dɛn gɔvmɛnt de kam bak na redio se dɛn wan kriet jɔb dɛm. Wɛn? Ɔl dis na bɔku tɔk. Yu no? Dɛn se kush dɔn rampant. Na di rizin way, bikɔs di idlers dɛn bɔku. Bifo yu sidɔm ol de, yu de tink, yu de strɛs. Yu want sɔntin we go nɔk yu awt, so yu nɔ go tink bɔt yu prɔblɛm dɛm. Na una de kriet dɛn prɔblɛm dɛn ya. Na una de kriet dɛn kayn mɔtalman dɛn ya. Yɛ, una de se wi sosayti de go bad, ɔ wi pikin dɛn dɔn tɔn bad. Na una de mek una pikin dɛn tɔn bad. Una fɔ go de klap fɔ unasɛf. Una we de lid wi. Una we de pantap wi. Yɛ. I sad o. So, kam, yu gɛt chalenj dɛm, bɔt i nɔ go izi lɛ yu sɔksid. Yu go onli ple yu yon pat, impakt fyu, impakt yusɛf, ɛn yu muv ɔn. Na dat ɔlman bin dɔn du. Ɛvri prɛsidɛnt we kam go impakt insɛf, impakt in kabinɛt mɛmbas dɛm, ɛn di fyu ɔf pipul dɛn we sabi as sivilians dɛm. Na in dɔn, so di rɛst ɔf di pɔpyuleshɔn sɔfa. Na di gem dis bɔt na Salon. Una wek ɔp, una tu ful. Mɔnki ɔ babun in blak ay, nɔ izi de pul am pan o. Nɔ izi de kɔlɔ chenj so. Yu no? Dɛn ɔl go de mach dis mach ya ɛvride. Dɛn go dɔn gɛt dis sɔmit o. Wi go bigin de si ɔda pikchɔ dɛm vɛri sun. Indipɛndɛntli, dɛn go waka na minista dɛn ɔfis. Di ol minista kwɛstyɔn yu, yu spil yu yon gɔts, yu yon bɛlɛ, yu le bɛlɛ, yu pwɛl ɔda pɔsin. Dɛn di ɔda atis bak go fɔ go fɛn minista. In bak go le bɛlɛ, tɔk wetin na in gɔts, pwɛl ɔda pɔsin. Aw dɛn go tek una siriɔs? Ɔltɛm una go waka na man in ɔfis. A dɛn kin bɔbɔ una. A kin chip una. Yu nɔ de wet fɔ mi dɛn invayt yu o. Yu nɔ de wet fɔ mi dɛn invayt yu. Yu jɔs de grap go, na yu de invayt yusɛf. Na yu de beg sɛf fɔ di inviteshɔn. Bra wan kam fɛn yu o. Tink se bra go se nɔ? Bikɔs i no se una go de, una mɔs tek pikchɔ wit am. Na promoshɔn fɔ am. Lɛ bra fil lɛk se in bak de pan wok, i de pan ɛp di ɛntatenmɛnt indɔstri. So ɛnitɛm una bigful ɛn yuslɛs mɔtalman dɛn kin se, "Bra wan kam fɛn yu o," dɛn ɔlwez de se, "Yɛs, una kam." Bikɔs a no se pan yu bigful, yu wan kam tek pikchɔ, yu wan go blɔf bak wit am. Na mɔ promoshɔn fɔ di pɔlitishan dɛn. Una nid fɔ wek ɔp. Yɛ? Ɛniwe, wi de na ya. Di tin dɛn nɔ tek wi siriɔs. Wi go kɔntinyu fɔ bi ɔnsiriɔs, kɔs na so dɛn want wi. Dɛn se wi nɔ siriɔs, wi aksɛpt. Wi nɔ de vɛks, wi nɔ de vɛks. Yɛ, wi no se wi wan bɛtɛ, bɔt dɛn se wi nɔ siriɔs. Wi na ɛntatena dɛn. Wi aksɛpt. Yu no, I see a picture of wi fɔma, wetin sɛf, we bin de kɔl Rizɔlt. Dis uman, e Gɔd, a gɛt in pikchɔ, yu no, fɔ Electoral Commission, yu no, Mrs. Pratt, ba, sɔntin lɛk dat. Yu no, few years ago, di we i bin luk, di we dis uman dɔn luk naw. Una go de wɔnda aw kɔm dɛn mɔni pipul, lɛk pɔsin we gɛt mɔni, we dɔn ol ay ɔfis, we na dɛn de tɔk se na dis pɔsin dɔn win. All of a sudden, yu bigin si in bɔdi ɔl fragile. Yu si i bigin deteriorate. Yu no, yu bigin de wɔnda way. Yu no, sɔmtɛm wi we de alayv sɛf nɔ nid fɔ swɛ dɛn. Wi we de alayv nɔ ivin nid fɔ pre fɔ dɛn. Yu no, di ake we de na Salon de bɔku, di wɔs tin fɔ bikɔm na pɔlitishan. Bɔt una nɔ kin ɔndastand dis, so fɔ fɛn swɛ na di izi we dan de fɔ go fɛn swɛ fɔ yu ɛn yu famili. Ɔnlɛs if yu wan wok fɔ di pipul dɛn. Bɔt we yu wan fɛn izi swɛ fɔ lɛ yu alaki, lɛ yu layf nɛva bikɔm pisful. No mata aw mɔch yu gɛt, ɛn di we yu gɛt fɔ ɛnd, i gɛt fɔ wɔs. Go insay pɔlitiks, tink se yu de kam tif Sierra Leoneans dɛn. Na ake go kɔntinyu de fala dɛn. So, wetin de apin to dɛn so, wi nɔ nid fɔ swɛ dɛn. Yu no? I fayn we wi ɔl de ej, lɛ wi de ej gracefully. Lɛ wi jɔs de wach dɛn. Na mek Ayuba Dibate, mi a onli de pre to Allah. Ayuba Dibate, mek a liv a good and a peaceful life. A nɔ wan bɔku want want o, lɛ a ebul gɛt nɔmɔ inɔf, lɛ a nɔ go beg di nɛks pɔsin. Na dat nɔmɔ. Until then, a nɔ em ɔ milɛ nobɔdi in yon. Oke, so, yu no, so we a ej, we a de ol, a nɔ gɛt tin dɛn na mi maynd we a go de wɔri bɔt, ɔ di ake dɛn, ɔ di sin dɛn we a dɔn kɔmit. Yu no, di pipul dɛn blɔd dɛn we de frɛt mi, ɔ di chenj dɛn we a wan kriet, a nɔ ebul, ɔ di mistek dɛn we yu dɔn mek, yu nɔ ebul chenj dɛn. Yu kin de se, what if a fɔ bin dɔn du so? Ɔ way mek a alaw dɛn fɔ influɛns mi? Nɔto yu tek di gɔn o, nɔto yu tek di nɛf o, bɔt da pɛn ɛn pepa na a wɛpɔn ɔlso. Da pɛn ɛn pepa na a wɛpɔn ɔlso. Yu no? Una bɔy egen, Taz Muslizi Savant, AKA Pepe Ko, una ste blɛs. Wi de wish yu di bɛst, Mista Kao, yu no, Dinero. Bɔt i go tɔf. I go tɔf. Yu no, i go tɔf. Ɛn lɛk rayt naw so, wetin a post earlier tide, we a bin de laf, a jɔs bin de laf man dɛn o. Man dɛn go tek am siriɔs. At times na ɛntatenmɛnt, wi kin klawn, laf, bɔt lɛ wi nɔ tek am tu pasɔnal. So di wan dɛn naw we dɛn nɔ si dɛn nem na da list, we na Makeni atis dɛn, dɛn go de tek am pasɔnal. Bɔku man go pan di kɔnfrɛns o, bɔt dɛn nɔ invayt am. Yu no, bɔt a gladi we yu go. I dɔn sho se yu siriɔs fɔ bi an entertainer. Yu no, we yu bigin wok ad lɛk Tazmo, yu go ɔndastand se yu nem go bi mɛnshɔn. Most ɔf una nɔ kin si aw wi de wok ad, bɔt wi nɔ de slip. Yu no, sɔntɛm wi kin kech wi lay lay slip bikɔs tumɔs nɔys nɔ kin de sɔntɛm. Ivin do studɛnt dɛn kin pas, okada de pas, bɔt na nɛt a gɛt klɔb nia mi. So, yu no, a de tray fɔ lɛ tin dɛn wok. O, yu no, nɛt kam, a ebul manuva ɛn du mi wok. Sante a ebul fɛn smɔl slip. Tɛnk Gɔd fɔ a go fɔ chenj bak mi schedule bikɔs a go opin shɔp. Yu no, ɔl dis na sakrifays. Bɔt una nɔ kin si am. Bɔt kɔntinyu nɔmɔ. Na wan de una go si wi nem sɔmsay mejɔ. Yu go bɛt yu finga yu nɔ si blɔd. Una ste blɛs wans mɔ.